Sigi Rádio Sidadi na Instagram, arroba Rádio Sidadi Cabo Verde. Link sta na diskrison di vídeo. I tanbê inskreve na kanal, ativa sininhu i da like na vídeo. Rádio Sidadi, sénpri ku bo na primeru lugar. LG, Nu sta ben kumesa di siginti forma, txeu artistas i prumutoris di iventu na Kabu Verdi sta riklama di falta di apoiu duranti pandemia. Mo ki LG sta odja kel situason li? Mi pa dizer na verdade nunca me tive apoio de tudo maneira mi nunca me esperar na apoio de ninguém de tudo maneira so mi ka ta fazer ka ta fazer nada é só que falta de show é só ka tem show coisa assim mas me ka ta esperar me ka ta me ka ta esperar apoio de tudo maneira pa dizer verdade desde quando é que desde quando é que a gente apoia que a gente apoia artista a gente apoia artista só quando tem festival ou quando tem quando tem quando que já quando quer artista tem sucesso a gente vai fazer show no festival a gente vai e, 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 só se aquela aquele apoio mas nunca tu já nunca tá te esperar de, de apoio de nenhum lugar nunca me esperar por nenhum uh, nenhum tipo de ajuda no mercado e só vou te fazer som vou te lançar som vou te fazer show de maneira se vou ter hits vou te fazer show de toda maneira só que tem que tem que tem nenhum problema de, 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 de coisa. É, olha, Ela é nunca, ela é da Black Rose, e ele tá fazer todos os vídeos. Tranquilo. Fazer tudo vídeo lá no. Morela, exatamente. Aquele abraço lá para ele também. Um dos grandes sucessos de LG é música Tony. E você perguntou agora, se aquela música Tony foi inspirado na música Stan de Eminem? Ah, yeah, claro. Ela, ela tem segredo. Ela tem naquele beat. Mas quando me fazia, quando me escrevia Tony, naquela primeira versão me escrevia ele naquele beat de Eminem. Aquela primeira versão da América ainda. Me escrevia Tony, vou mandar. Porque eu está a receber mesmo mensagem de fã na Cabo Verde e um em particular está a te mandar cheio, cheio de mensagem. E, naquele tempo, quis fazer uma outra versão da Stan, mas na crioulo. Mas aquela que foi um segredo que aquele beat é da Stan, é, foi cheio inspirado naquele som Stan. Tipo, uma, quando eu vi aquela primeira versão da Stan de Eminem, tu checa aquele guitarra, tá te lembrar um tipo de coisa crioulo. E por isso que me põe em tipo de morna, hip hop, que ele tem. Mas que foi um, que nunca era um segredo que era mesmo som de inspirado na Stan. Agora, bu arrepende de ter botado aquele dinheiro na Gamboa? Ah, moço, eu sabia, tinha corona, não tá guardado ele. Bom, é, é, muito bem assim, para tudo gente que a gente recebe aquele dinheiro na Gamboa, se é possível, torna a mandar-me ele, por favor. Mandar cá atenção. Então, se é possível, se mandar qualquer coisa, também tinha aquela adresse na cidade, tudo que a gente recebe, nem que sem escudo. Vou mandar-me ele para trás, por favor. Se você adivinhava, você tá botar ele. Não. Olha, não, mas você é coisa de mim, pessoa que fazer coisa sem pensar muito, por exemplo. Tu gostava de estar num show e yeah, exato. Naquele último dia, dizer, ah, você aqui, você quer ali, você aqui, me fazer aquilo. Nunca, me quer botar dinheiro, não quer lançar dinheiro como de rico ou coisa assim. Não, é que lá, era só porque eu me queria fazer uma coisa diferente, não queria fazer um chuva de dinheiro, uma coisa que nunca foi feita na Cabo Verde. Ah, não, uma coisa não, mas que era nem uma coisa para faria, ou coisa assim, era mais para dar povo, era mais uma coisa assim de cabeça que naquela hora. Mas é que, é, você sabe que aquela história lá de botar dinheiro, não tive tinha um problema na Cabo Verde. Era antes do corona, de toda maneira. Yeah, man, você como aquela, me esquecer lá uns dois shows por causa daquela que as ministras de lembrar, ministra de, um que brado que ela curtiu, que eu gostava de botar dinheiro, yeah, tinha um show que nunca pude participar por causa dela. Não, um show de um amigo meu, nunca estava a dizer esse nome, assim, um cantor, tinha um show lá na praia, e vai, a dizer, yeah, a lhe dar aquele lixo. de tudo que artista que estava a participar com ele. E mi era um dos primeiros artistas, é de logo, ah, não, mas LG, nunca podia. Nananana. É estranho, só não tá, só não tá dinheiro na gente. Mas mesmo que tu tinha nenhum, nunca mesmo que tu tinha nenhum coisa negativa, sei quando vou fazer show, mas tudo tinha show, a gente sabe como te fazer, não te gostar de trazer uma coisa nova ou fazer uma coisa diferente. Uma coisa nova, esse canal que foi um, nunca tu tinha que ela foi um falta de respeito. Lançar dinheiro fora, a mim se me tem um concerto, e que artista está dinheiro, mas shit, me está a apanhar também. Tudo, ah, yeah, quem queria. Qual é agora? Tranquilo? Vou saber quem é que é. É a time. Ya. É, pergunta, a Flatin lá se se encarga, começa com o carregador prendado. Você que LG está prepara para próximos tempos? Não sabe, mas LG se prepara esse trabalho para entrar muito em breve e tinha alguém que sabe. Yeah. Yeah, no, me preparar cheio de nova coisa, normalmente não devia lançar no verão, tinha um projeto pronto para verão, mas aquela coisa do corona lá que te deixa e, lançamento é um bocadinho complicado para lançamento, vamos de, nunca querer lançar um trabalho e nunca te poder fazer show para promover, nunca te vai poder fazer nada, tu não estás esperando nem não estou esperando um bocadinho para olhar a maneira que a situação está. Não tem que eles estão prontos agora é fazer aqueles vídeos e tentar olhar mais tempo. Não tem um bocadinho de tempo para pensar direito. Ou nunca querer lançar coisa assim e depois ficar fudido sem show, coisa assim, não. Não estou esperando nem que alguns para olhar a maneira que a situação te vai ser. Tem um som tubarão para lançar que te vai fazer polêmica. Quando dizer polêmica, é lume. É polêmica. É, aquele título, aquele nome de som é famoso sem talento. Agora, no aquele som lá, tu vai fazer polêmica. Ave Maria, famoso sem talento, parecemos sempre guerra na Cabo Verde ou no mundo. Não. Não. Mas é um coisa, é um som que tinha gente a esperar, mano. Tinha gente pronto para ouvir aquele som, mano. Famoso sem talento. Não te prepara aquele videoclipe também. Eu Manu de Black Rose. E um coisa que vai fazer polêmica. Oh, man, também dá bem, tubarão, vou também dizer. Nossa. E já agora, você recebeu uma mensagem ali, assim, de uma pessoa que é bufão, é chama Jussara, ele é de Safendi, até falou, ele está fazendo já no próximo mês, mas se festa é decorado de LG. Mo que LG tá sente, horas que um fã te dedica seu aniversário, seu data de aniversário, te decora festa, bolo, tudo coisa, em homenagem a LG. Não é muito fazer prazer, é mim sim podia aparecer na tudo que as festas de onde queres fazer dedicado. Família, sim, am tava, a sério. Não te gosta, não te gosta de encontrar mesmo teus fãs meu, não te gosta de mesmo naquela hora cara a cara. É um prazer enorme. Portanto, LG, muito obrigado mesmo por disponibilizar o tempinho depois de canseira de ontem te trabalha e hoje se tá fala comigo, tá fala com a Rádio Cidade, públicos e cabo-verdianos, estou vindo na diáspora. Muito obrigado, uma boa semana e continua sempre a ser aquele pilão de artista acima boé e continua a fazer aquele que mais o coração te deseja, te deixou e te desejou para fazer. É, obrigado, Tubarão. Mesmo que estava um big, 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 big shout out para o pessoal, mas vou fazer um bom trabalho também para a rádio. Me te checar tudo o que vou fazer no Face ou no Instagram. Eu vou fazer, bom, para mim, é um dos melhores rádio de Cabo Verde, man. Vou fazer bom coisa, man. E continuar. E, obrigado por tudo o que vou fazer para nós, minha brother. Boa, minha brother. E toma. Ah, já me pegou, Deus mesmo. Deus mesmo me pegou. Gosta, ele chama, ele chama uma coisa. Deus mesmo, um passou. Portanto, muito obrigado. É um prazer enorme falar com o Boa. Continua sempre, sim, sempre alegre com aquele bom vibe, ok? Yeah, mano, obrigado, Tubarão. Cumprimentar tudo mais, boa equipa lá. É, nós todos juntos, hein? Siga Rádio Cidade na Instagram, arroba Rádio Cidade Cabo Verde. Link sta na deskrison di vídeo. I tanbê inskreve na kanal, ativa sininhu i da like na vídeo. Rádio Cidade, sénpri ku bo na primeru lugar.